Nana oko kamwe kakapekape oko taka ti oshili ihashi holama, hano oshili ihashi holama kuAlex and Johannes. Ohatu tameke nEnenkelindjovu. Wonale okwa tile mukwino hepene neendunge danyengele, shaashi nyengele iha liwa ndele ove oho liwa. Ino mona ashike numba ile ngadi ta ningi shinya naashinya, ove uke mu shikule ile to mu hepaenene. Mona wameme oinima ile omapata i dule. Eediko twa kuminweni odi dule haadishe da dja pomatala dimwe opo ngaho da dja ashike oda ka dingonokele manga. Tete fimbo ino hepaenena numba ile ngadi shiiva apa wa fikama, shiiva apa wa dja. Mokambo omo ohatu ka uda mo ehokololo lomumati Nafuka ou e shiivike nawa nedina Zazu. Omumati iha udu ko, keshe efimbo oye ashike a ninga oinima ii. Ha ningi ashike a i modolongo a di mo. Nande mona a ninga oinima i fike peni, modolongo ngeenge okwa kala mo shapo oshivike ashike. Hano okwa kala ha vatelwa kuina pamwe nooinakulu. Eshi eedula daye a mona kutya vati ota di ota kulu e li mepuko, vo ovanhu inave mu hala mutu twa tila ngoo nee eshi ha ningi oinima ii, okwa tokola a ka tote ongeleka yaye elalakano opo ashike a wapalele ovanhu nande meni momutima mwinya oku na ko oinima ihapu oyo ovanhu ve ke i mona pwa pita eedula dihapu. Ongeleka yaye oya li ya tungilwa kombada yeehonde dovanhu, kutya nee ongahelipi mbela hatu ke shi uda mehokololo. Mokambo omu ohatu ke lihonga mo okushiiva kutya haashishe tashi vema shi na okuvema. Tu shiive kutya nande kala u na eendunge di fike peni, ovanhu oto dulu oku va shiiva oulai, ashike Kalunga oo e ku shita ito mu shiiva oulai. She tu koneke kutya omapata ii dule yo imwe hai ningwa mokati ketu oya nyama ile oya dja nale oyo momapata. Sho eshi oto to ningi meholeko oshi na kuuya pouyelele fiku limwe shaashi oshili ihashi holama oshi na kuvema ngonyofi mawila. Okambwa aka inaka shangelwa numba ile ngadi. Kake na ou taka popi paumwene ile ke na ou ka ukilila. Oka shangelwa okulondwela konyala keshe onghalamwenyo yomunhu. Ngeenge nena edina loye ile omadilaadilo otaa tu kumwe novanhu monghalamwenyo, omunyoli ota pula ombili mwaashi. Apa tapa yolwa, natu yolele pamwe, naapa tapu tilifa natu tilile pamwe. Elalakano okulindungika nokuhongafana. Nandi ku halele okulesha kuwa, ko okwa yambekwa. Ya, oshitukulwa shotete. Manga ngaho etango tali uya pokati komutwe, do eemwiya daShinana otadi uya moluvanda leumbo lomunyeumbo Sheefeni shaKanana. Omunyeumbo fimbo eli opo hangikwa ta ka pitifa mo eenghwandabi daye di ka lye oshikwifa. Sheefeni a dala ngoo nomumati oshili ndele okwa fa ashike ina dala. Ko okwa tiwa ngaho oye a dala oye likufa molweendo. Paife oye ashike e li kiimuna manga omona womumati e li meumbo a nangala. Sheefeni eshi a mona ovapolifi omutima waye okwa li nale tau denge. Oshike mbela vali omumati wange a ninga? Omunhu iha oinima ii ashike hano. Oshili ame kandi shi ngeenge okaana aka ame ngaho nde ka dala. Oshili onda lulilwa vakwetu. Opo ashike omafiku aa nda landifa po oshilwa yange ndi fute eengunga dovanhu da kamudule nge eshi okamba yaye ya tewa komona wange. Hano oshinona eshi oshili ngahelipi? Kalunga kange. Omafiku hamale eshi opo twa dika oihokolola yoshinona osho sha twa omunhu nombele. Nena oshe Nena eshi opolifi i li apa oya hala vali shike? Manga omunyeumbo ina mana etumbulo laye ye omunyalombe waye okwe uya puye ta ti, Tate, to popi ngaho mokule? Oshike ove oove auke? Oto tanguna hano? Ile ou na eshi u wete? Eshi omukulukadi ta popi ngaho, ye ota lokomene kombada yomiti deumbo. Konima yokafimbo okwa twikila ta pula ta ti, Handi ti tate, Omakotsili otaa kongo vali shike oshili? Osho omona wange Zaza okwa lundilwa osho. Uh, opolifi ya finda nokuli meumbo mbela? Omunyeumbo Shefeni okwa li a handuka ta ti, Haiti mukwaudimbe, ofiyo onaini to kala ashike to popile oshimbudi osho man? Onaini to ka mona kutya okamona koye kake li nawa? Niidina nee oyo to mu ifana yoo Jaju. Ile oshike wa li oya hala naana kutya ngahelipi? Oshili omwa lulila nge nai. Mukwaudimbe ta nyamukula omunyeumbo waye ta ti, Ahawe tate, oshili ino popila okamona ketu mowii u fike opo. Ame okamona kange kake na eshi ka ninga. Naave mwene ou shi shi kutya ohaka lundilwa ashike. Ohandi ya nokuli ndi ye ko kuye ndi ke mu lombwele kutya na hondame. Ame omona wange oye auke ndi na, ye ondi na oku mu amena. Sheefeni okwa li ashike ta nipa eenyala, wete naana kutya omunyeumbo okwa twiyaukila shoshili. Te lipopile ta ti, Oshili mukwaudimbi wange nani onaini te efa okupopila ombudi ei? Ofiyo onaini ta kala ta holeke eyoka laye? Oshili okaana taka tekulwa ashike ondebula kafa kaakeli povakulunhu vako. Oshili ame itandi popile vali oshimbudi shaashi ame kandi hole eembudi. Eshi Mukaudimba a ya meumbo okwa ya ta endelele a finda kepata oku kwa li okamona Nafuka ndele te ka lombwele ta ti, Nafuka, Nafuka! Inda u ka hondame shiveli shange. Oku na opolifi tai di kwinya, mutu oi na okukala ove ya hala. Nafuka nghee a udu ngaho ye okwa faduka po nokuli a finda kondjuwo yaina. Ina te mu shikulile ko te mu pula ta ti, Shiveli, lombwele nge kutya owa ninga shike onguloshi? Shaashi eshi u wete omakootili e li opo, osheshi e ku shikula. Naave eshi ngaho wa hondama osheshi pe na sha. Lombwele nge mumati wange. Nafuka ta nyamukula ina ta ti, Meme, ou hole omapulo nai. Eshi u na okushiiva osheshi ashike kutya ovanhu ovo itava i eemwengu eshi ve li opo. Ninga po sha meme manga inandi kala mo nai. Ohandi ya ndi ku lombwele, ohandi ya ndi ku lombwele nale. Mukwaudimbe ta nyamukula okamona ta ti, Eewa hano oshiveli shange, ohandi ya ndi tanaune ovanhu ava manga. Ohole ei ndi ku hole oya kula shiveli, sho oshikwao ove, ove, ove elalakano lange eshi ndi na omwenyo. Nondi lile po oku ku amena. Omukulukadi eshi a popya ngaho divadiva okwa ya monduda yaye imwe omo mu na oinima yaye yepata. Eshi a tuula koshitoo shimwe, okwa kufa mo oshinima sha fa ekakala shi na oshilanda mofingo, komutwe oshitilyana mbela sha xuwa omakwangha, ndele te shi yelula mombada, omushila washo e u tenheka pongalo, te shi taalelifa kombinga oko kwa ama eemwiya daShinana ta ti, Tatekulu penduka! Meekulu penduka! Kwata ovanhu ovo komesho manga inava fika mo meumbo, va kwate omona wange. Inda, ukilila, unene ou a fa e na onyati, ya lota nge eshi wa vatela nge. Eshi a mana okupopya ngaho enima ola ya pedu, tali yelula omushila walo mombada, mutu oule ngaho wokafimbo konhumba, lo otali u denge luvali pedu. Konima Mukwaudimbe okwe lishuna mo moshitoo, ta kufa mo okati ile okahoni walye, okanima kalaula. E ka kufa mo moshitoo omo mwa dja ekakala ndele te ka tula mokanya koshi yelaka. Ye ota di ko nokuli a ka shakeneke ovapolifi, ta ende ta fiya omate a fa eyoka longolonyoka. Ovapolifi eshi va dja kotuwa okwa li va tokola kutya omumati ove na oku mu konga mo ashike meumbo shaashi mokati kavo mbela ope na umwe u uda kutya omumati oo okwa nika oshiponga ile vati iha kwatwa. Pokati kovapolifi opwa li pe na ekanda limwe edina laye Tonya. Omulumenhu ou e shiivike nawa kutya ngeenge e ku tumwa nena ou na okulivelifa shaashi iha fiye emanya la londa kulikwao. Omulumenhu oha tonya ovanhu, sho osho she mu lukifa Tonya. Eshi ngaho tava di mo monhu yeumbo, Tonya oye e li komesho. Ekanda ola fa ashike la uda omutima wa denga. Oshike mbela? Omhepo yaye oya oyashike ei ye lidenga mwaame? Osho Tonya e lipopila. Omhepo ye lidenga mo movapolifi ava okwali ya kula. Ino mona ngaho mbela omunhu e lidenga mowalende ndele ta tameke okupukaapuka omutwe waye manga. Konima eshi omhepo ei idjuu ye lidenga muvo Konima eshi omhepo ei idjuu ye lidenga muvo nande kaya li tai ti pukupuku, aveshe okwa li ashike va fa va ngwangwana. Nelalakano lokuya meumbo omu, vamwe okwa li ve lidimbwa nokuli. Ashike nande Tonya a mona omhepo i li ngaha ina sholola natango, okwa kwatela ondjila komesho a finda meumbo. Eshi ngeno va ka tya polupale, Opo va hanga mwene weumbo Sheefeni. Ovalumenhu eshi va mona omunyeumbo ngaha, ponhele yokupopya eshi va endela, ova tameka ashike tava yolo, hano tava teya oshindjola. Kutya nee otava yolo shike, kape na ou e shi shi. Konima Tonya okwa pula omushamane ta ti, Haiti tatekulu, ombili ngoo eshi twe uya meumbo loye? Katu na naanaa eshi twa pumbwa. Fye inatu endela owii, ile ou na apa wa uda pe na nande ngoo eembudi ile ngaho shike? Shaashi fye otwa hala ashike ombili moshilongo omu. Ombili, fye natu shune nokuli. Omupolifi umwe okwa teta mumati melaka ta ti, Ahawe Tonya, owa hala kutya ku shii eshi twa endela vali nani mboli? Tatekulu, fye hatu kongo mumati wambuloye, edina laye na. Nghee omupolifi a tile ngaho, opuwo okwa tula ko ekumba ngaho. Edina mbela olo a dimbwa ile oshike wali? Omupolifi umwe eshi a mona vakwao va mwena, ye okwa dimbuluka. Ye okwa dimbulukwa edina lomumati natango, ou va endela ta tameke ta ti, Omunhu oo hatu kongo oZazu, ile likwao ohaku tiwa Nafuka. Ondi inekela omu shi nawa. Oku li peni? Ile natu ye mo meumbo tu ke mu lihade paife ngaha? Sheefeni nokunyamukula ina nyamukula ye Tonya okwa ya mo ta ti, Iyaa, ombwa ei hatu kongo oyei. Owe lidjaleka nee iikutu yetu tu kale twa fa tuhe ku shi? Oto shiiva lye oulai? Ove okavandje aka wa lya aame nde ka dipaya. Kom, ila uye miiketanga paife ngaha, uye kuvakweni kwinya. Ovapolifi okwa li va kumwa, kave shi kutya oshike vali tashi ningwa kuTonya, ye nomunyeumbo Sheefeni okwa ya mengwangwano, a fa omunhu a lya namungwangwa. Ashike Tonya ita pewa ombedi shaashi Ye ota ningi eshi e wete. Eshi a tala omupolifi winya a popya, okwa li ashike a fa e wete Kaliongo ou va tumwa. Mukwao naye omesho aye a tanaunwa, eshi naye a tala Tonya koshipala okwa li ta monika a fa omunhu ou va viila. Okwa nyamukula ye ta kufa mo naye oiketanga yaye ta ti, Ohoo! Hamba ombwa naave ou i wete. Kom, ila miiketanga omu ngaa. Owa wana kuya mo. ohetatu nokuli shaashi ouhadi odino. Ta lombwele manga omunyeumbo ta ti, Ombili tatekulu, andiya ongangala andiya ongangala otwe i kwata, oyo ngaa. Ta lombwele vakwao ta ti, Vakwetu omwa mwena shike hano? Ile omwa endela okumwena hano omunhu ou ile omunhu oyou ile omwe mu tila hano? Eshi ta popi ngaho ota ulike Tonya. Oinima oya tanaunwa nee kumukwaudimbe waSheefeni shoshili. Ye eshi ovapolifi tava popi okuli ashike pokalupale kondjuwo ta fiya omate oombali luvali. Tonya nghene a mono mukwao te mu ulike okwa ya mo ta ti, Amba oshinima otatu shi efele naana. Edina lange aame Tonya pamwe owa dimbwa. Eshi ngoo a popya ngaho ye okwa ekela mo ongonyo nokuli. Mukwao pedu. Winya pedu okwe liyela po ashike, ye naye ongonyo okwe i efa, ye Tonya naye oku li pedu. Oixuna nande mwa ti ohai longwa, eshi okwa li shikumwifi. Tonya pedu okwa li a ovelelwa po, naashi a ka tya ota di po, oku li nale moshiketanga onyala imwe. Ye diva pedu okwa dja po ye natango okwa efa oshikesho ye mukwao oku li moiti yolupale. Eshi mukwao a ka ninga eenhomokelo dokulinyenga, ye omo e li nale miiketanga, a ya mo naana ohetatu nokuli. Tonya okwa tameka ta ti, Natu yeni. Tatekulu hala po nawa, Kaliongo otwe mu mona. Ashike okwa lunduka shaashi okwa denga ngongonyo kekandja nda luluma mani. Kandi wete vali nokuli handi dulu nokulinyengifa ofingo ile mutu handi dulu nokutaafina. Natu yeni. Vakwetu manga osheshi ashike mwe lixukata nyee itamu popi nee. Ovapolifi vakwao venya okwali ngoo nee ve li mengwangwano kapena ou ta popi kuli ovanhu ova dengwa komesho. Ava kwali va fyaala pembaba okwali va kumwa unene, unene tuu okumona Tonya ta undula omunailonga pamwe navo oye eli miiketanga. Mbela oye nee a longa oilonga ili ngahenya? Osho ve lipula. Eshi va fika pembaba Tonya ta fininikile mukwao membaba, vo ova ya nokuli. Eshi ashike tava di mo mekove lomunyeumbo ou, woo omesho avo opo taa pashuka. Keshe umwe omutima waye okwa li tau denge neenghono. Aveshe omesho avo a pashuka, vo opo tava dimbulukwa eshi kwa li va endela. Ou e li moiketanga ota pula kutya okwa tulilwa mo shike nota ningi mo shike, yee Tonya ta pula kutya oshike naana sha enda mongava. Omunhu ou kwa li twa ka tala mwati Zazu okuli peni? Itandi shi itavele, oko ndi na okushuna nameme ngoo a dala nge. Aame ngoo ndokuendiwa momutwe kovanhu venya ame? Oko ndi na okuya paife, osho Tonya a popya nomufindo yee ta tanauna etukutuku ngeno e li tanaunine okuvalya shaashi oye kwa li ta shingi. Vakwao ove mu kanghameka tava ti, Taa! Ino shi ningila nowina u ye ko. Shapo oto i ko oove auke, otuwa i fiya apa. Tonya naye nghee udu ngaho dokushuna ko edi dipaya po. Omakotili a shinga a finda ko kEenhana oko, mutu e ke lipolifila oko. Eshi mukwaudimba omakotili a ningi a mona kutya a ningina ko, okwa dja ko ndele te uya ta ufana omona ta ti, Zazu! Zazu! Dja mo mondjuwo! Ovanhu ova ila pondje apa u lombwele nge nawa. Eshi naana kwa li sha eta opolifi apa oshike? Owa ninga shike onguloshi? Iyaa, eshi naana kwa li sha eta opolifi apa oshike? Omumati okwa ninga naana shike onguloshi? Ove mbela omuleshi eshi to fekelwa oshikwashike? Omumati a ningi nee oikolokosha oo? Ngeenge omadiladilo oye owe mafanekele koukolokoshi mutu efiku limwe oto ka kala uli mondjila. Iyaloo tangi unene omufimanekwa wange eshi wa pwilikina okambo aka ndeka shanga nee naana keli poku ndili ngoo nee pokukamana na owa hala okukauda keyadi denga ashike ongodi yange 081 644 27 81.